Salut les confinés, salut les enfants, bienvenue au cours de bruitage. Aujourd'hui, son spécial 1er avril, on va se faire la bulle qui est coincée dans l'ouïe du gobi bleu qui va remonter à la surface et qui va s'éclater. Attention, effet spécial. Bloup. Ah voilà, magnifique. Bloup, vous avez entendu bloup. Alors c'est assez simple aujourd'hui, bloup, B-L-O-U-P, point d'exclamation. Hein, on le fait. Bon alors, vous n'êtes pas obligé de faire un gobi bleu. Moi j'ai fait un gobi bleu, mais vous pouvez faire une rascasse, une sardine, un maquereau. Faites. Mais ce qui est important, c'est de travailler son bloup. Hein, parce que le déconfinement va vite arriver et les interros vont pleuvoir. D'ailleurs, si vous voulez travailler votre bruitage, vous sortez à 20 h et on applaudit, on fait du bruit pour le personnel soignant et même à 6 h du matin pour les éboueurs. Voilà, que vous dire de plus? Soyez courageux, soyez créatifs, faites des blagues aujourd'hui à la maison. Je vous embrasse et puis je vous dis à demain. Et n'oubliez pas, bloup, bloup, bloup.